Abo borok kisa lenglai asoklai tongo oro jaga no bo. Yang sa sikla rok bai sa song sagra di. Chwrai, Gen Z ni bagwi. Sikla rok bagwi de. Sikla rok choba ma khainai. Dophani bagwi. Sikla rok is the backbone of the nation. Sikla rok wngkha pala, society ni pala. Bahai khe politically de, bo rok sai ta chwrai rok khe sikla chwrai rok Gen Z no khe pura direct se ma sanai. Audio, audio. Sikla rok rajniti no hachal khe tonwi society ni lama tamo kaham abo sai khe ma himnai. Ulo se borok rajniti o phaina nangnai. Tabuk ya sikla rokno samung tamo pura neutral khai himwi samung tangna nango. Dophani bagwi. Society ni, society ni bagwi. Society ni main issues twmano bo bono swkang understand ma. Society ni main issue to nini land right, nini ha kwmai tongo, nini bolong kwmai tongo, nini hukumu mukumu kwmai tongo, nini chamung kwmai tongo, nini kanmung kwmai tongo. Aborokno joto total protection ma khainai. Ta kaisa dal bidal hamya chaya o thangwi tongo sikla rok. Aborokno bo ah jaga ni hachal. For example, like baksa drugs. Drugs chai tongo, tabuk bwrwi rok, sikla rok buini dopha bai thangwi tongo. Chwng yang dara bai chwng waisa podcast khailai khana, aboni twi drugs no twi. Aboni bagwi drugs chai ta manai ba, drugs chakha mane nwng sak sak destroy khaima kwlaio, nwng sak sak nini langmano twlang thangma kwlaio. Aboni bagwi no drugs no je hegwi chana muchungma hai kheno dophano hano hamjakmani abo hai kheno hegwi ma hamjaknai. Puila ta. Puila. Eke sir tei kaisa question simple no. Tabuk chini youngster rok mostly nugo. Tak job tongmani kothin. So borok tongma mungsa mungsa start kwtal khaimani entrepreneurship. Omo ta hai o entrepreneur wngna muchugo. Hwnkhe borokni youngster rokni bagwi le bahai khe borokni bagwi omono solve khainai problem. Naidi do. Chini borok porio, thik no. Poriya wngya je pora gwnang. Chwng tamni bagwi pori? Chakri manani bagwi chwng porio. Chakri mana pori kha khe chwng tamo khai? Certificate manani, degree manani. Abo se aim. Keno chini borok knowledge ni bagwi poriya. Nwng knowledge ni bagwi pori kha kha khai. Nwng graduation pai, master degree pai, PhD khai phano, nwng chakri maya phano, nini skill tongnai. Nini skill tongkhe tamo nai, o je nini knowledge tongma bai, nini skill thangsa wngkha kha kha. Bo bini mungsa mungsa lama. Lama intelligent bini lama tongkha. Aboni bagwino skill, knowledge, intelligent abo man tongna nangnai. Abo tongna thangma knowledge ni bagwi ma porinai. Knowledge ni bagwi pori kha kha nini automatically nini talent phainai, intelligence phainai. Haino. Hwnkhe nini skill tongkha kha, a skill o intelligent tei knowledge manjui thangkha kha. Nwng sorkar chakri tam khai, sorkar chakri masa bwswk manai nwng officer khai. 2 lakh manai. 50, 60, 2 lakh highest. Highest. 2.5 lakh highest. Kintu nwng entrepreneurship business khai hapkha kha. Nwng salo se nwng amswk rang income. Aboni bagwi dal bidal, dal bidal kwbangma tongo. Jeta nwng entrepreneurship khai. Karon tabuk romdi. Chwng chini oro produce business khaimani, sudu romwi phalna simi ya. Ani kwbangma nwng farming pha khaimano, farming khaimano, hai khe fermented, sir, ang se start kaisa khai tongmani. Ang khe uansugwi tongmani ya, already execute khai tongo, ang khe ta khai tongo, online kaisa website swnamjak, omo e-commerce ta, hwnkhe ang khe uansukmani tabuk berma, mostly berma no packaging khaiwi bo tai hai khe dry fish, bo hai rok. Berma to bui kwbangma chengna suru wngkha. Kintu nwng fish packeting, ani to nwng sudu berma simi swlamnai ya. Nwng ani kwbangma items nwng swlaman. Jemon nwng Thailand rogo tabuk manwi tongo. Nwng songna se nangya. Already ready made. Already ready made. Hwnkhe nwng ta kaisa nwng tamo khaima. A gura kwbangma nangwi, a kotor kwbangma nangwi moso swlamwi nwng abo jemon chwng mosdeng khaisa, bada khaisa, omo dry package nwng khlaima. Kwbangma jinis khaima. Chwng o Manipur rogo nukma hai khe. Tabuk nini muya to. Muya no hwnkha khe chwng sudu aul cha khe simi da chaba. Moso bo phwrani moso bo chao. Bono kwbangma system khaima nangya. Kaisa muya ni value tamo, bini fiber. Muya joto to chadi. Nini aswkno nini body ni je aswk kaham. Aboni bagwi to chini borok rok je muya chanai rok. Guts problem rok wngya wngnai ta. Bohok problem rok. Abo chwng moso, moso no khe chwng muya simi rwi chao. Moso no bo kwbangma item khlai sai mano. Kaisa nukha phataro. Moso, moso fry ta, bono rwo ta. Moso kotor kotor. Abo pura bahai khe khaijak, abo saimaya. Moso baja. Bini bisingo kokrok akorok joto tongo. Othocho bo baja wngwi norom kwrak ahai wngthaya. Bo green chilli abo hai khe tong, kwchak hai khe tong. Thokmani ang a moso no simi no prai one plate chakha. Wah, riyok ya sir? Riyok, abono aram nango. Thok jaha ta? Thok. Abo hai khe tini chini hukni mai alda. Hukni mwkhwtwng dal dal tong tong. Amtwrwng no expose khai khe chwng tini basmati mairung hwnwi chama bwswk dam khe paisa. Chini mami ha mairung. Mai kaham, mai mi. Abo sudu abang chao kiba abono bwtwk laini salamwi nungo abo simi ya. Bini bo bithi se nang bithi. Boni varieties ko ba. Bini variety. Abo ahai rokno thumwi nwng phataro export khai mano. International songkok khai mano. Kwbangma mane. Eke sir tabok young generation to sir tabok scope omtahai nai tongo. Mane omtahai khe direction phunuknai. Mane direction phunuknai omtahai khe jodi direction ronai rok tongo hwnkhe kwbangma youngster rok khaina muchugo. Jodi no khlaina muchungo bongthang resource phadi. I can help, ang chubai mano. Tam tam bahai khainai, bomtwi khainai. Market linkage, taborokni international UN ni, International Food and Agriculture, indigenous representative ni ang khoroksa South Asia ni indigenous ni ang khoroksa secretary, mane standing committee ni member khoroksa ang. Sir, sir, continue khailai phisinai chini conversation no. Sir bai kok heavy ni sir. Sir, belai khe nangkukmani kok chwngno sai khwna roha. Belai belai khe sir no hambai. So he is always ready to help a youngster. So definitely we are very inspired from him and definitely we are going to meet again. Thank you. Malai phini tei sir bai. Malai nai. Yang dara to phone tongo. Nono naitugwi tongo. Chamri kwtalni kwmai thango bo. Se saimaya bo biyang. Ani bo fan kwma soton tlang ongke ba. Ang bo kisang bo kisang ma thang le. Ready obo ni sikao. अब मजा आया। बहुत बहुत धन्यवाद। Jai, hwngra de. Jai, paithaka. Belai belai hambai. Tini.